Chie nd'ischit si torrat soberana a rodiare alta s'ae in rundas? Immùrinat s'aera rujispana, s'annuzan che incrèschidas sas undas. In s'àmina prammizo a una a una sas dies canas contende sos passos e dae chelu lùghida sa luna paret de m'inditare àteros giassos. Allu su trone ch'at fizadu isteddos nodidos a s'ojada che bighinos, nessi como m'iscobien in faeddos insoro rios russos e caminos istragosos chi dia cherrer frangher su fadu chi los tenet in costou, cantos mi nd'at a bogare o annanghere primu 'e che giòmpere a s'àidu sou? Tue già l'ischis ca m'as immannadu e m'as bidu gioghende a pê iscurtzu, connosches pro che giòmpere a su 'adu cant'est longu su filu o cant'est curtzu. Ammento, nudda pedo e nudda cuo, pessigo solu versos in passera, daghi cansidu a luna in ojos ruo, ap'a rùere in bratzos de s'ispera. Su Prèmiu Utieri, ch'est istadu su primu e sighit a restare semper su puntu de riferimentu fundamentale pro cale si siat poeta mannu o minore chi siet chi iscriet in limba sarda, est istadu fundadu dae sa bonànima de Tonino Letta, poete mannu e grande òmine, mastru e finas pùblicu amministradore. At àpidu s'onore de èssere cun sa giuria ch'at àpidu come presidentes intelletuales de grande valore, dae Cicitu Masala, poeta e iscritore, s'autore de Sos Laris Biancos, a Antoni Sanna, ch'an dadu lustru e importàntzia a su a su prèmiu. Un'àteru chi cherzo tzitare ca est dovere a lu nàrrere pro chi sa zente l'iscat, non solu sos poetas ma sa zente, est su chi deo cando iscrio e cando faeddo li naro su modellu cireneu de su prèmiu, Antoni Canalis, Issu puru est una vida chi at chèfidu imprentare a-i custu prèmiu. Sa prima 'orta chi apo cuncùrridu aia lòmpidu dae pagu bintichimb'annos, in su millenoighentossessanta, e-i como M'ant torradu a dare su primu prèmiu ch'aia belle retzidu in su millenoighentosetantabator, cun segundos e tertzos prèmios e prèmios ispeciales. Serro nerzende chi sa die chi m'ant telefonadu pro mi narrer chi sa giuria m'aiat imprentadu su primu prèmiu, A su chi m'at telefonadu, Armando mi paret chi m'at nadu chi si narat, ite si siat chi si nezat, l'apo nadu, Oe totu 'ois de su Premiu Utieri e Utieri, de su cale mi ritenzo fizu de anima, m'azis abertu e immannadu su coro, m'azis immannadu su coro e innetiadu su chelu, Mancari in cussa die su chelu fut aumbradu. Devo meda a-i custu prèmiu e ispero chi a su mancu in parte li ape torradu carchi cosa. Gràtzie dae su coro e dae s'ànima.